Хто ты гэткі? Свой, тутэйшы. Чаго хочаш? Долі лепшай. Якой долі? Хлеба, солі. Чаго хочаш? Зямлі, волі! Дзе радзіўся? Сваёй вёсцы. Дзе хрысціўся? Пры дарожцы. Чым асвенчан? Кроўю, потам. Чым быць хочаш? Не быць скотам! Хто ты гэткі? Свой, тутэйшы! Чаго хочаш? Долі лепшай! Якой долі? Хлеба, солі! Чаго болей? Зямлі, волі! Хлеба, солі, Зямлі. Волі. кроўю, Потам. Не быць скотам! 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 Не быць скотам!